MTV. Исәнмесез, дуслар. Сағынып күтіп тұрған едігіз ме? Міне келіп тә жеттім. Башқұртстан ұяқларында болған ұзақ гастрольлерден соң ең бірінші етіп сіз тамашашым янына егірді. Ең яқшы клипларыны барлауыны башлайбыз. Эфирде музыка арқаймақ. Гүзел Уразов білен Айдар Галимов, Идрис Газиев білен Алсу Абілханова, Марат Ярулин білен Гүлнәс Султанова һәм башқа артистлар дуэт болып жер яздырды. Әмірі хит парадыбызның резидентлары кімнер білен дуэт яздыру тұрында қиялана екен. Әйдәгіз тапшырубызны башлайық. Алда қызық болашақ. Хит-парадты Татарстанның от қазанған артисты Эльмира Калимулина башлап жібәрі. Эльмира Кристина Агилер білен жырлар едім деп сөзін башлады. Онда оқ барып жетмесем, рус эстрадысында да яқшы артистлар көп дейді. Мәселен, Валерий Миладзе. Күз алдыма кетіріп қарасам, шыннан да яқшы дуэт шығарған мүмкін бейді Эльмира. Бәлкі әлігі дуэтіні көрірге де насып болыр. Әліге сөзіне Эльмираның өзіне тапшырапсыз. Let me see.
«Бәхет» деп аталған жырына түшірілген клип білен Илмир эфирі бізіні дәуам еті. Илмир бізінің сұрауға бұлай деп жауап қайтарды. Жерші қатын қызлар арасында Валерия білен жырларға тілер едім. Бізнің тауыш диапазонларымыз да тұры келе деп әйтті ол бізге. Бүгінгі күнде Илмир өзінің тұрмыш ептеші Айгүл білен ижат еті. Қазір көрсетілешек клипінде Илмир өзегіне жырласа да, түп ролі аның қатыны ойын. Әйдегіз әлі, әлігі матыр пар білен сықланып алып, 14-ші орын. Сулейманова білен Олғатова дәуам етебіз. Илмира Рамир Ғалимжанов білен дуэт яздыру турында қиялланған болса керек. Есігізде болса, олар қатты концертларда қойып ерді. Тауышлары біз тұру келе. Рамир білен жырлауы меңа оңайлы деп селеді Илмира. Келешекте тағын бір дуэт яздыру турында ойлайым деп сәрі білен ортақлашты ол. Демек, яңа дуэт мүкітеміз. Әліге Илмираның үр яңа клипін қарайтырамыз.
Музыкар қоймақының 12-ші орнында мен өзім орнашам. Мен бір кім біленді дуэт яздырмас едім деп ойлайым. Өзім ғана жырлауы да бик ұшы. Шуңа көрә менім жырымны хам клипімні қабыл етіп алығыз. Береді бізді Рамелин Аймазинов қоршы ала. Жан Глим деп жерлаушы егіт француз жершілары білен дуэт яздыру тұрында қияланып керейген. Рамел, ялғышмасам, бик көп тілілер білі. Орасында француз тілі де бар мекен? Әлейінді ол керісінші ауропаларға татар тілін иретірге ойлы мекен? Қазір мұнысын енді Рамелінің өзінден сұрап білі аласыз. Әбіз аның клипін сізге дәғдейін тәбіз. Yıldızday yaltırağın kök yüzünde Jör yazdım senin nazlı ismine Mängege birge bulu hayalımda Suretin her vakitte kuz aldımda Hayda can gülüm yaktı kuz nurum Sükümlü canım Minim yazmışım Qayda jan gülüm Yaktı kuz nurum Sükümlü janım Minim yazmışım Hıdayım İndi bizni ayırmasın Məhəbət Bar ikənin Anıtmasın Məngəgə Künlü bizdə şır yaşəsin Bir qayşan süyü xisləri sünməsin Qayda jan gülüm, yaktı kuz nurum Sükümlü janım, minim yazmışım Qayda jan gülüm, yaktı kuz nurum Sükümlü janım, minim yazmışım Эстрадасы, шетел эстрадасы мені қызықсындырмай. Мен өзіміздің татар жыршыларын бик яратам. Деп сөзін башлады Илшат Сафин. Эльмира апа Сүлейманов білен дуэт яздырса тек яқшы болыр еді дейді ол. Алар хатта жырда сайлы башлаған болған. Тек нендейдір сәбәпләр арқасында әлігі үш тоқталып тұрған. Демәк, Илшат барысы да алда? Шылай бет?
кимдер ойымда, башкаларыны көрмеймін. Сенсіз яшау ойық жерде, сен деп кіна яшеймін. Жанымы, жанымы дейсің де, долқынылана көңілім, янымма болып өмірге, сен менің сүйгенім. Жанымы, жанымы дейсің де, долқынылана көңілім, янымма болып өмірге, сен менің сүйгенім. Ғашық етті өзімені, сиқырлы қарашлары. Яш көбік балқыдыр сенің назлы езілерің. Жанымы, жанымы дейсің де, долқынылана көңілім, янымда болып өмірге, сен менің сүйгенім. Жанымы, жанымы дейсің де, долқынылана көңілім, янымда болып өмірге, сен менің сүйгенім. Әміне Марсель Вағизов дуэт білен жырлау турында бергіне тапқырда ойламаған. Онды сырауларының бошымда туғаны да ек деді. Дуэт ездіру үшін тәжірибе керек. Ол бик ауыр үш. Таушылар, диапазон туру келуі, екі кішінің де жырны ұшатуы, екісіне де әлігі музыкал композицияның туры келуі деп сөз қойырта башлады Марсель. Тукта, біз бі сені мәжбур етмейбіз. Сен өзің гене де бик яқшы жырлайсың. Шуңа күрә жырла, әйді. Бүгін 9-шы орын сенікі. Тұрмышта біз ешіміз яқшыға юра, қайғыларыны тұршабыз үтерге ұра. Тек бір язылыған язмышыны бұмыш ұл алда, бәлкі ешерге керектір Аллақтан сұрап. Раббым бар бызға ұзының ғымыр берсәң еді, сәлеметлік берсәң еді. Иманымны сақлап, үмітлеріні оқылап, бұ дүнияда ешісі кейлі. Шәмнәрін қабызу жиңілден түгіл, әл яна, әл сүне кішіде күңіл. Юғалтулары табышлары аралаш киле, қайғыны да шатлықны да сұңғысы дейме. Резида Ғысманова бик ғади кіші болып шықты әлі. Мен жырларға тілеген артист янына барамда әйде жырлайбыз деп әйтем. Ұзақлап, ойлап, икіленіп ермей. Дуэт жырларға тілеген артистлар көбіндалар. Барысында сонап шыға башласаң, ұзаққа кетір дейді. Хит парады біздің 8-ші орынына орнашқан Резида Ғысманова. Ярар, алайса біз сенің өзіңіні жырлатамыз. Ектебар экранларда. Жанға салқын үшін туңамын, өзім семей, өзім түзем. Язмышымны өзім сайладым, сүйтемін татымыша. Көкмет парлар яши жерде, мендерлерге яшларын қойып, мұң зарлары.
сүнгенше Үзігіз тезірек оранны Ешімбәгіз жан тапмаса Бұқтамағыз дұз білін ярыны Аллах да ғафу ете Яқын көре яратқаны Денис Ибрахимов икі де ойламыша дуэт жырларға менің тұрмыш іптәшім бар деп әйтті. Денисның клипын куплерігізнің күңгеліне хош келді шуңадыр социал шықтарларды бек көп матур сөзлерден мүрәжағат итіп язалар. Сізді, дослар, бізге қошылығыз. TMTV онлайн инстаграм аккаунты, YouTube-та, ВКонтакте шілтерінде. Артистларың тұрмышынан қызықлы вақиғалар, тапшыруларға анонслар, концертлардан туры репортажлар, бұлар барысы да біздің социал шықтарларды. Ғымыр юлын узғанда, Язмышсыны дауылда, Дауылардан ораларлық, Дуслар болсын яныңда, Қайғы желі қаққанда, Сығылмай анда бара, Сынауларға берешмейше, Шын дуслар янда қала. Еші бұлі Құдайдан, Ғымырлер тек біргіне, Жанға дауа дусларын, Құдайдан беті беріле, Дослар бізіні бұзиді, Шитлер бізіні шитиді, Бір-біріңе тірек болып, Ешеулерге не жиді. Дослар юғала бара, Достым юқ деп қойғырма, Шын дослар янда қала, Қайғыларны ұртақлаша, Жан жеңелейтір үшін, Жылы сөзлер жанымда, Артыра яшау күшін. Еші бұлі Құдайдан, Ғымырлер тек біргіне, Жанға дауа дусларын, Құдайдан беті беріле, Дослар бізіні бұзиді, Шитлер бізіні шитиді, Бір-біріңе тірек болып, Ешеулерге не жиді. Жәләлиев қам Эльмира Ғилфанова «Йылдызлы сүйуін» деп аталған жырында клипларын тәғдім еді. Бұл орында артығын сөйлеп те тұрасы келмей. Әлдәңіз әлі шушы мотор клипіні тағы бір тапқыр қарап өтейік. Йылдызлар турында білесің келемі, Тілегің бар екен яныма келелі, Сөйлермін йылдызлы сүйуім хақында, Кірірсің қойныма Йылдызлы сүйілім ол өзім ақ жиза Йылдызлы көклерге хыяллар юлсыза Йылдызлар жердегі сүйінің балқышы Сен сихри йылдызым жерде ин яқтысы Йылдызлы сүйілім ол өзім ақ жиза Йылдызлы көклерге хыяллар юлсыза Йылдызлар жердегі сүйінің балқышы Сен сихри йылдызым жерде ин яқтысы Йылдызлы көклерінің йылдызы қышақта Екәуләп янары біз бәхетілі ұшақта Сірілеріні йылдызылар тыңларылар беріліп Саққына ерініңінен өбәрімі өрілі Йылдызлы сүйім ол өзім ұқжиза Йылдызлы көклерге қиялар юлсыза Йылдызлар жердегі
сүйінем балтышы. Сен сихри ылдызым, жерде ең яқтысы. Түрік жүршісі Таркан хам Айдар Галимов. Мені шумды ғады болмаған икі жүршіні атады Алина Даутова. Рахатлары пшулар білен дуэт жырлар едім. Икісі де кішкіне шақтан оқ келген кумирларым деп тізіп кетті Алина. Бүгін ол өзігіне дәшми ұздың жыры білен хит-парады біздің бірінші бишлігін бақылай. Кірді ораға деп жырларға әзірленген арада, мен сізіні Татар жыры 2019 фестиваліне шақырып қаламдыслар. Әлігі бейрам бұ елыны 21 декабр күнінде ұзашақ. Пирамида сәхнесінде сіз яратқан популяр артистлар жылашақ. Билетлар енді сатуда. Әйті бәғірін аңылат мина, кімнер кірді бізінің ораға. Пиона Үшілікті түнгі көбелекілер жүрі білен шешке баштап жібері. Шешке кім білен дұйы жырларға тілер едің деген сұрауға Алла Пугачова яйса Лалит білен дейіп әйтті дәк қойды. Таушылары да, жүрлау стилләрі де тұр келі. Меңа қалса бік шәп дұйы шығарға мүмкен. Әхәзір сөзіне шешкенің өзіне тапшырық. Үшінші орын. Yolda yaşlı
Рузиля Хайрдинова Ришат Тахватуллин блен жырлар идимди. Чинге аның тауышы үзенчәлекле дейді жыршы. Эрос эстрадасына келгенде Ани Лорак блен жырлау Рузиляның кішкенә хиялы. Хиялларын шыңға ашсын дейіп, эфирбізні алға таба дамам етәбіз. Диңгіз бойларында мен ойлап ерді. Долқынларда сенің тәсігіні көрді. Бүгін бірінші орында орнаша. Көресіз мі? Талант талант енді. Рамирға кім біләндір жырлау керек мі? Өзі ғана да бұлдыра. Әфәрин. Шулай да мүмкінлік болса Сергей Жуков білән жырлар едім деп қинақ қына әйтті Рамир. Көз алдығызға кетіргіз әлі. Рамир сәхнада Руки Вверх түркімінің жырларына секіріп бейіп бері. Шәп! Рамир, біздің бұл тамашаны көресі келе. Әхәзір сізіні өзіңе тапшырамыз. Исәндәрмісіз, барлық әнелерге бағышылап, ұтыр әлі әне, яннарыма деген жан. Сүйләшігәлі тұйғаншы Сүйләні
ойымның әріңе қойып, тұңлы мәні мұңлы жырыңы. Утыр әлі әні янарыма, бір бұшат имәлі күңеліні. Сен янымда болған шақта мина, шунды рәхәт, шунды күңілі. Қайымны инәріңе қойып, тұңлы мәні мұңлы жырыңы. Атнаның ең яқшы клипларын өзінде тұплаған музыкар қаймақ хит парады шуының білән ақырына яқынлашты. Сіздің білән мен Ландышник Маджанова болдым. Өзіңізді сақылағыз, бақытлы болыңыз.